Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat YouTube Mak Itam, kini Mak Itam ka mambuek tutorial baa caronyo malas aluminium samo timba-timbago. Jadi, kalau kulkas ko, epapnyo aluminium, pipa kawangnyo ado nan timbago. Jadi, baa caro manyambuangannyo? Nah, ko Mak Itam buek tutorial. Iko tutorial Mak Itam buek khusus untuk para pemula. Nah, jadi, kalau untuk pemula, pasti bisa kalau nio baraja. Jadi, supayo indak katinggalan video Mak Itam, baa caronyo malas pipa timbago, manyambuang pipa timbago ka aluminium, ka pipa alma. Nah, ko caro malasnyo. Supayo indak katinggalan, ikuti video Mak Itam ko. Sasudah video ko, Mak Itam akan mambuek juo tutorial caro manumbok epap ko kalau bocor. Nah, ko nyo caro anunyo. Cuman, kini caro manyambuang pipa timbago jo pipa aluminium tu. Oke, ikuti. Ko pipa, ko las, pakat las. Terus inyo, jadi caro malas tu, yang diangek bukan pipa almanyo, cuman pipa timbagonyo. Nah. Nah, kan? Model iko caro malasnyo. Jadi, nan diangek pipa timbagonyo, jan pipa almanyo. Kalau almanyo diangeknyo cairnyo. Nah, jadi, ko hasilnyo. Mantap kan? Nah. Nah, jadi model itu caro malas pipa timbago samo pipa aluminium. Jadi yang awak angek tu bukan pipa aluminiumnyo, pipa timbagonyo yang awak angekan. Nah, ko. Kalau yang iko nan awak angekan, nah, nyo lunturnyo. Nyo angeknyo kalau jo las tu kan, angeknyo tu dak bisa awak nak. Cuman kalau ko angekan, ko nyo, ko lunturnyo sero awak nak lasnyo tu. Nah, murah ya kan? Nah, mantap lah hasilnyo. Nah, mantap. Tidak akan bocor, dijamin tidak akan bocor. Nah. Jadi, untuak video caro mambuek, caro malas pipa timbaga samo aluminium, itu caronyo. Jadi, supayo dak katinggalan video-video Mak Itam, subscribe lah video Mak Itam ko. Mak Itam akan mambuek tutorial sederhana. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.